Moni ana a Mulungu, haleluya, haleluya, haleluya. Ulemu ndi matamando zipite kwa Mulungu wathu mu dzina la mwana wake Yesu Kristo. Ya mufuna lero tiphunzireko za munthu. Munthu ni ndani? Munthu anachokera kuti? Munthu Mulungu anamulenga motani? Oro ni zambirimbiri, koma tiyeni ndithu titseguleso makutu yathu tizindikire kuti Mulungu anatikonda kwambiri. Abale yanga, aha, tipemphere. Atate wathu wakumwamba, tikukuyamikani chifukwa cha nthawi ino yabwino imene watipasa kuti tiphunzire za mawu anu, tiphunzire za munthu umene unatikonda ndi kutilenga kuposa zinthu zonse. Ulemu ndi matamando ndi zifike kwa zipite kwa inuyo mu dzina la Yesu Kristo. Tipaseni kuzindikira kuti unatikonda, Atate, chikondi chimene unatikonda kutipasa kuposa china chilichonse chimene unalenga. Tikupempha kuti, Atate wathu wakumwamba, wina aliyense amene akamve chiphunziso ichi chikazikike mu mtima wake, akukondeso koposa, ayimeso kumene inu ufuna kuti ayime, kutawa kumene analili koyipa abwerereso pamaso panu mu dzina la Yesu Kristo. Kuli zambiri zimene zimatimanga kuti tisaziwe, tisazindikire za mawu anu. Tikumasula zingwezo zimene zinamanga ana anu, kuti kuyambira lero, Atate, wina aliyense amene akamve chiphunziso ichi atsate kudzizindikira ndi kuyima bwino pamaso panu ndi kukondweretsa inu. Mu dzina la Yesu Kristo tapemphera ndi kuyamika. Haleluya, amen. Tiwerenga mu Genesis 1 vesi yake ya 26, ikuti, "Ndipo Mulungu anati, tipange munthu mu chifanizo chathu, monga mwa chikhalidwe chathu, alamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame za mlengalenga ndi pa ng'ombe ndi pa dziko lonse lapansi ndi pa zokwawa zonse zakukwawa pa dziko lapansi." Mulungu ndipo adalenga munthu mu chifanizo chake, mu chifanizo cha Mulungu adamulenga iye, adalenga iwo mwamuna ndi mkazi. Mulungu ndipo anadalitsa iwo, ndipo adati kwa iwo, "Mubalane, muchuluke, mudzaze dziko lapansi." Haleluya. Aya ni mawu amene analembedwa mu Genesisi. Ukaona ukoko pa Genesis 1, kuli kulengedwa kwa zinthu zosiyanasiyana. Akuti dziko linali ndi madzi. Aha, Mulungu anasiyanisa kuti kumwamba kukhale, pasi so kukhale choncho, kuume apa, uku kukhale kuwala, uku mudima. Zonsezo Mulungu amachita kuyankhula, nakayankhula zimachitika. Ataona kuti zili bwino, ni pamene anayamba kulenga izi mbalamezo, ng'ombezo, zokwawazo, za munyanjazo. Zonsezo Mulungu atazilenga, zilipo, zapezeka. Aha, ni pamene anakhalaso kunena kuti tilenge munthu, tipange munthu mu chifanizo chathu. Haleluya. Ngo mongaso mwa chikhalidwe chathu. Tamverani, Mulungu atakhala pasi ananena kuti tipange munthu. Apange munthu, koma munthuwo akhale mu chifanizo cha ndani? Cha Mulungu. Tamverani kuti iweyo ndiwe wopangidwa mu chifanizo cha Mulungu. Chinanso, anakupasaso khalidwe yake, kupanga choncho kuti upangidwe mu chifanizo cha Mulungu ndi chikhalidwe chake. Anali ataona kuti zinthu izizi zimene zili pasi pano wazilenga, koma munthu yuyu. Mulungu amupange akhale wofanana oro afanane ndi Mulungu, akhalenso ndi chikhalidwe cha Mulungu. Zonsezo zimene Mulungu anakupasa kufanana naye ndi chikhalidwe chake zinali zoti ulamulire. Haleluya! Ulamulire zonsezo zimene Mulungu anatani, analenga. Chifukwa taziyika pansi pano, anaona kuti sizingakhale pazoka popanda iwe munthu. Ndeni pamene ananena, "Timpange ndithu mu chifanizo chathu monganso mwa chikhalidwe chake," nikunena nakupanga ofanana naye ndi kukupasanso khalidwe yake. Izizi tikuziona ndithu kuti iweyo Mulungu anakupanga. Haleluya! Ulibe china chilichonse pasi pano chikuyenera kukulamulira iweyo, koma iweyo ulamulire izozo. Iwe zonse zimene Mulungu analenga pano uzilamulire. Haleluya! Iyi apapa tikuona kuti Mulungu mopanga uyu munthu anawasana pasi pano. Haleluya! Nde Mulungu atamaliza kupanga izozo, abale yanga, ni pamene mu Genesis 2 vesi yake ya 7, haleluya, akuti, "Ndipo Yehova Mulungu anaumba munthu." Haleluya! Iweyo m'bale wanga, wofanana ndi Mulungu, wachikhalidwe cha Mulungu, unachokera kumwamba. Mulungu atakulenga kukubweresa, ndanaona kuti sukhala ndi moyo woka ndi uzimu ayi. Uzimu wako mwa iweyo ni umene ukufanana ndi Mulungu, ni umenenso uli ndi chikhalidwe cha Mulungu. Koma doti, haleluya, doti imene Mulungu anaumba ni chokhalamo iweyo munthu. Haleluya! Ni pamene akuti Genesis 2 vesi yake ya 7 akuti, "Ndipo Jehova Mulungu anaumba munthu ndi doti la pansi, nauzira mpweya wa moyo." Haleluya! Anayika mwa doti lija mpweya wa moyo amene wachoka kutiko, kumwamba. Akuti anauzira mpweya wa moyo mumphuno mwace, munthuyo nakhala wa moyo. Haleluya! Muchidoti chija, doti ngati nyumba yokhalamo iweyo, doti ngati chikwama chosunga iweyo. Haleluya! Iweyo wochokera kutiko, kumwamba, Mulungu kukubweresa kuona kuti ehe, munthuyu namulenga, nde akuyenera kale nimupezere mokalamo. Nani pamene anafasa kutenga doti, kuumba mutu, kuyikako manja, kuyikako myendo, kuyikako mimba yako. I don't know muzinimvesesa, chifukwa nthawi zina Chichewa chimandivuta. Koma akukumba bwinobwino, kukupasa maso, kuti apa kukhale maso, apa kukhale makutu, tsitsi, zizi, mulomo, mphuno, kukubweresa, kukumba bwinobwino. Koma atamaliza kukumba, akuti anauzira mwa munthu uja aha mpweya wa moyo, nde chidoti chija chinakhala chani? China nde munthuyo nakhala wa moyo. Koma Mulungu anakuchosa kumwamba, bale yanga. Sikuti Mulungu anakupangira pasi pano. Analatanena kuti timpange munthu. Munthuyo atapangidwa, kumubweresa kuti naye akhale ndi mokhala. Haleluya! Doti iyi imene Mulungu anatilenga nayo, mwa ifeyo kulimo mpweya wa moyo olo uzimu ndi moyo. Mwa ifeyo ndithu, mwatupiyi imene tavala lero, Mulungu anayikamo cha moyo, mpweya wa moyo. Munthu yonso nakhala wa moyo. Munthu Mulungu akangoyitana mpweya wake wa moyo, ni pamene chitupi chija chimagona apo, chikakalitsa mu nyumba ija, imakayamba kunuka. Ni pamene amaitenga tupi ija, chifukwa wa moyo wa Mulungu wanyamulidwa, nowapita kukataya ku manda. Haleluya! Chifukwa wa moyo wa iweyo wachokamo, Mulungu wamuyitana. Haleluya! Sindikuziwa ngati mukumvesesa. Plani ya Mulungu inali yoti munthuyu akangochoka mutupiyi, nikamuyitana nthawi yanga ikakwana, haleluya, apite kuti? Kumwamba kumene anatani? Anachokera. Haleluya! Nde apapa, chifukwa cha zonyasa, machimo, kudesedwa ndi oyipawo osanduka njoka kubwera kunyengerera, izo nsezo tizafika. Koma nimafuna nikuuze kuti iweyo unachokera kutiko? Kumwamba. Nde apapa ku Genesis 1 vesi yake ya 20 28: "Ndipo Mulungu anadalisa iwo, ndipo adati kwa iwo, 'Mubalane, muchuluke, mudzaze dziko lapansi, muligonjetse.'" Haleluya! Kuli ziphunzitso zina zimene timamva, zina ndi zina zonena e chani chani, koma Mulungu analata kulenga kumwamba Mulungu nditu anakulenga iweyo kumwamba. Doti iyi nichokaramo iweyo. Anakudalitsa, analiso ndi maplani yonena kuti inuyo muzachuluke choncho, Mubalane, muzaze ziko, mugonjetse. Nde tisavomere kuti zina zitigonjetse. Tiziwe kuti unalengedwa bwanji, ndiwe muntu wotani. Mulungu anakulenga kukubweresa pasi pano, kukupangira nyumba yokalamo iweyo, koma cholinga chake so chinali choti mutani? Mulamulire kwa zonse zimene analenga, zokuyenda, zokwawa, ng'ombezo za munyanja, zonsezo. Mulungu kukupanga anali atakupasa maudindo oti ulamulire china chilichonse. Na nizona zonsezo tili ndi ulamuliro kwazo. Haleluya! Nde iweyo uziwe kuti Mulungu anakuchosa kumwamba kukubweresa pasi pano, kukupangira nyumba yokalamo. Haleluya! Nde nthawi yako so yoti yakuitana, oro mawu amene timayuza mchichewa chathu ni kufa. Haleluya! Koma kufa koko ni sinimafuna kuti nikugwirise ntchito, chifukwa tizaona kufa ni chani. Haleluya! Kufa ni chani? Koma nthawi yokuitana kuti kwata kuti ukale pasi pano, Mulungu anali ndi maplani kuti ubwerere kumene unachokera. Iweyo unachokera kumwamba. Haleluya! Mawu ena sanalembedwa kuti nisanabadwe Mulungu anandiganizira, oro mwa mawu ena kuti Mulungu anandilenga. Haleluya! Usanabadwe iweyo kuchokera mu mimba ya mayi yako, haleluya, Mulungu anakuganizira iweyo kalekale nditu unalipo. Mulungu anaganiza kuti uzabadwa iweyo. Haleluya! Uzabwera pasi pano pa date yakuti, chaka chakuti, mwezi wakuti, wokubala so ni wakuti. Haleluya! Sunabwere mwangozi. Mulungu anaziwa kuti iweyo uzabadwa. Haleluya! Anakulenga kalekale, pochokera pa iweyo ni kumwamba. Nde tisavomere kuti Satana azatinyengerere, chifukwa iye anatayidwa chifukwa chakonso. Haleluya! Chifukwa cha ndani? Cha iweyo. Satani anachoka kumwamba kutayidwa, kulangidwa ndi angelo ake onse amene sana anakhala ndi maganizo ngati ya Satani, anatayidwa kuchokera kumwamba. Zonsezo tizaziona mu Yuda 1 vesi yake. Mukayiwerenga yonse muzaonamo kumene Mulungu ananenanso kuti angelo ake amene sanamumvere anawalanga ndi kuwataya, apali mundende chifukwa cha iweyo. Haleluya! Anawamanga ndithu, sangakwanisenso kupita kumwamba ayi. Nde onsewo ali ndi mkwiyo chifukwa iweyo Mulungu anakulenga mufanana naye, haleluya, mwachikhalidwe chake, ndi kukupasa ulamuliro. Ndi awa anali odzikweza angelo muli gulu ya Satana, mugulu ya Sataniyo onsewo ili mizimu yosocheretsa, yoyipa. Ziwandazo zinatayidwa ndi Satani pasi pano chifukwa cha iweyo. Nde ni pamene amapanga njira yonse kuti usate kuziziwa, usate kuzizindikira, usazapiteso kumwamba, popeza naye analangidwa, muzarangidwe limodzi. Ndetiyeni timutawe, chifukwa Mulungu anakupasa ulamuliro kuti umulamulire, akuti so tigonjetse. Haleluya! Nde iweyo akukugonja, usavomera kuti akugonjetse, chifukwa iye alibe malipiro yabwino. Tiyeni tiziwe kuti tinachokera kumwamba, tiyesesese kuti tizapite kutiso kumwamba. Ambuye awadalitseni. Tipempere. Ambuye wathu wakumwamba, zikomo chifukwa chokutikonda ndikutipasa kuposa zina zonse zimene unalenga pasi pano. Nizona tinali osaziwa kuti tinachokera kuti, pamene timapanga zosakhala bwino pamaso pano, koma mawu anu ate kufikira mmakutu ya wina aliyense aziwe kuti anachokera kumwamba, na tiyesese kusiyana ndi zochimwa ndi kumvera oyipa, kuti tisazatayike naye, koma tizakhale kumwamba, tizabwerere kumwamba kumene unatiganizira monga mwa chikondi chanu. Unatikonda kutipanga mofanana nanu. Wina aliyense mpase mphamvu yoti ate kufanana nanu kuyambira pompano, tichoke mu yoyipa zonse, tiyambe kufanana nanu, tiyambe kuyenda ngati inuyo, tiyambe kupanga chifuniro chanu, tigonjese dziko mu dzina la Yesu Khristu. Zikomo. Ugwire zanja la muzimayi, la muzibambo, la mwana munyamata ndi anyamata ndi kalamba onsewo, kuti bweze tikhale sofanana nanu mu dzina la mwana wanu Yesu Khristu. Patoka sitingakwanitse, koma unatipasa mphamvu za Muzimu Woyera amene atakukhala mwa ifeyo ndi kutigonjetsera zoyipazo. Ulemu ndi matamando zipite kwa inu lero ndi nthawi zonse, pamene tikumva mawu anu ndi kupanga zofunikira kuti tibwerere tifanane nanu. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera ndi kuyamika. Amen. Zaburi ya mbere.